Da wären wir. Danke. Er wollte in die weite Ferne, oh Gott, da hinten. Hä? Was zum Teufel machen Hey, pass doch. Moment, Kistel. Wobei, 3 Kilometer bissel drum. Komm, Victor, bin auf der Überholspur. Bleibt der Bulle da. Der fix. Touristen halt. Also, das hat er mit Absicht gemacht, der Hund, der. Scheiße, schau mal, gehst noch. Das wird verschrottet. Wie schaut denn aus? Unfallbaut? Raketen, der ist laut, oder wie? Hier, Roaches. Ich bin da. Hey, mein Baby. Hören Sie mir genau zu, Genosse. Einer unserer Partner wird seit einiger Zeit vermisst. Wir haben herausgefunden, dass ihn eine Erpresserbande im Hafen festhält. Sie müssen ihn für uns befreien, Scorpio. Eine Geiselbefreiung. Ob sie tragisch. Geil, ein Motorboot. Sie halten ihn in diesem Container gefangen. Wie ein Tier. Befreien Sie ihn, Scorpio. Öffnen Sie das Ding. Öffnen Sie das Ding. Auf jeden Fall haben die Kiste. Jede Menge Kisten. So schön, an jede Ecke. Ja, Kiste über Kisten. Da könnte man Radau machen, gell, aber dann flippen sie, glaub ich, aus. Wart emal. Munition. Leute, ein Sturmgewehr. Ein paar Dollar. Feind geortet! Angriff! Angriff! Angriff? Wo, ich seh en schon. Der dicke Ballermann. Den brauch ich. Wo bin ich do? Feind gesichtet! Findet und tötet ihn! Lass mich an den Ballermann. Maul. Der möchte diskutieren. Der Colonel. Der Sommercolonel möchte diskutieren, geh doch. Von der Heitlinie, nein. Schickt einen Helikopter! Schnell! Ein Heli is aber schlecht. Der fliegt doch immer nicht ab, oder? Eindringling! Eindringling! Also, Monat gleich haben wir's mit der Agenturmission. Da können wir die auch machen. Schnell! Holen Sie mich hier raus, bevor die zurückkommen! Sie werden mich töten! Und, wo is der? Aufspringen, wart emal. Sie kommt wie gerufen. Geht doch wieder. Ich wusste, die Genossen würden mich retten. Mit der Reaper, pass auf. Bitte schnupp. Aber ja, von hinten gibt ein Heli. Geh mal in Deckung. Bin gleich bleihaltig. So, ratter. Wir haben Sichtkontakt. Erbitte Verstärkung. Ja gut, bei der Entfernung, gell? Geht nicht hin. Da unterstützt aber schön. Colonel, schick dich. Ich glaub, wir fliegen. Ich brauch Deckung, ich geh rein. Mit der Reaper mal durch. Depp. Aufsperren! Findet ihn! Verteilt euch! Los! Los! Lasst sie nicht entkommen! Kumpel, wie schaut's aus? Gibt's da drauf, hä? Dann fliegen wir. Geht von der Seite! Passen da zwo rein? Net, gell? Scheiße. Hündlerpech. Dann wo mer. Ja, schun, die Ruh weg. Der paralysiert net. Und wo möchten sitzen? Mit dem Hämmer, du Panau. Der wird jetzt richtig lustig. Natürlich unter Dauerfeuer. Scheiße. Doppelsteig aus. Perfekt, blöde Hanni. Wir haben ihn vertrieben! Reaper, durchsteigen, ey. Also, wo bist du? Wird das ein heißer Ritt. Und sie waren uns auf den Fersen. Oh Scheiße, ich weiß net, was los is. Reaper, wie genau hinten da? Bist du, oder? Moment, die Kisten. Mit der rum. Reaper, net beklagen. Mickey. Los, einsteigen! Einsteigen! Alter, komm, wir haben's. Gut gemacht. Wenn die Revolution kommt, wird man Sie als großen Helden feiern. Und sie feiert mich als Held. PDA, was möchtest du? Ein paar neue Missionen, gell? Und meine Agenturmission kriegen wir noch nicht. Scheiße. Ladies, wir zerstören. 6 Kilometer. Hey, hier rein, Scorpio! Also Kumpel, ich fahr, du ballerst. Das ist ein guter Plan. Melde Feinde in unserem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Du scheiß auf die Feinde. geglättet. Awwer das is ol 7 Kilometer. Wenn ich die fahn, oder kriegen mer die? Du bekloppter Idiot! Und wie schaut's aus? Gibt der Mumie? Attacke! Fette Attacke! Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Scheiße. Plattengeschossen. Los, Gemüse. Ich glaab, ich hör e bissel op. So, do hätt mer e Strandhaus. Hey, do is gemütlich, do leg ich mich nieder. Nach den ganzen Strapazen. Und sie fahren. So, wart einmal. Denn der Passagier. Mann. Der Tang Mo. Mit dem Bredel hier dummi. 6 Kilometer. Mit Nirschi. Ich hab die Vorwacht genommen. Aber mit dem drum bis do oben, das dauert. Ja, wart einmal. Was ist? Hey, Sie, halt! Alarm! Wir haben Feindkontakt! Alle verfügbaren Einheiten in der Gegend! Vorrücken! Gut, wart einmal. Der fickt mich, haut das Boot ab. Net, dass es gut is. Dieses gemeine Boot. Hätt ich mein Motorboot geangelt, aber es fahrt einfach davon. Ja, der is ja los. Der schleicht ihm. Mit dem Phoenix, da geht was. Aber wenigstens Kilometer gut. Ganz lustig. Und er raus über das blaue Meer. Da benutzt zu selten die Schnellreise, gell? Weil's umständlich is. So, 1,6 Kilometer hammer noch. Ja, un so wie immer. Der fix. Da, der Tuk-Tuks. Nimm ihn doch. Die haben ja Elite-Cruiser, das ja. Und hebt mit die Optik. Weit oben ein bissel. Bissel störrisch, gell, die Kisten. Aber wir könnten ab durch den Dschungel. Des Vertrauens. Pass auf, da bei dem Gemüsestand.